Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Right Team or bái ókkol, murubbi ókkol, tóile onora gom asó né? Tóile onora bout dilla discussion gorór, kintu cúkuriya. Ziyán niki Rasidongor mamala óiye, 97 zon foijjonto ende asé Rohingya mari félaiye de, yíanore de asé onora deny gorór, kintu yían sóiyi report e foijjonto ground ottu uçí no aiyé de. Kiyólla? Ground or honó internet connection, honó reporting, honó endilla kessú gorí no farer. Tóile yíanor mazé añára total information añára collection gorír. Tóile añárar zetará activist asé, leader asé, tará ground or report loiyóre tará de asé direct contact goré, tará direct endilla. Kiyólla ehón recently solodde mamala ókkolore tará analysis goré, tará monitoring goré direct. Kiyólla ín loiyóre ítara internationally coverage gora bad de tolla, yíanor mazé de asé, uán no dekí direct no ói, óiye de ói mamala, tóile report uçí no aiyér, bout dubi giyé goi, bout de asé, Mog bagiye boutore mari, maijje, bout dubi giyé goi, manúic accíl 100 foijjonto. Tóile ín de asé, beci manúic de asé, uán goródde ki, ín zetarare military training goráiye, manúic ínore bout boriyóre agottú diye. Kiyólla, Mog bagiye Arkan State or Mongdu Busidongore de asé, zugazug zibá íba Rasidongor elakattú Angomon ziyán doriya asé, kintu connection bon goríbolla buli. Tará de asé eçe bout loiyóre Mog bagi tiyariye, tará eçe de asé hámela ókkol gorér. Tóile Bormar military ókkole de asé tará híyanore de asé rastare kúlibolla sar. Hétolla héçe de asé doriyar mazé fight óiye de, héndilla de asé information asé. Tóile uán no dekí, yían na sóiyi no sóiyi, kintu honó internet, honó telephone communication gorí no farer yían de, lekin sóiyi de asé. Ehón Busidongor halot beci hóraf. Busidongottú manúic ókkol de asé, onora news ókkolor mazé fúnor, añára yó de asé analysis gorí, añára yó monitoring gorí, tóile añára yó buzí farir de ki manúic ókkol neli zaito hoór. Tóile Mog bagittú hoiyé de yíanore de asé añára report fair. Tóile Mog bagi hoódde ítara de asé hás gorí ehón rastattú dóri Rohingya mariyó, ehón ki hoibó? Tóile Mog bagi ókkole ehón de asé rastattú Rohingya ókkole dóri loi zai, Rohingyar nojuwan ókkole, iín de asé añára military maijjé de hoibó. Kiyólla Rohingya hoóde military goillé de tolla. Rastattú dóri loi zai baade hoibó de Rohingyar innocent, niroforad manúic, farattú dóri loi zouk, rastattú dóri loi zouk, bazarottú dóri loi zouk, townottú dóri loi zouk, hono has karbarottú dóri loi zouk, duwanottú dóri loi zouk, loi zai hoibó de añára military mari de, Bormar Min Aung Hlaing or de asé terrorist military mari de hoibó. Kiyólla Rohingya tura gorí military goillé de tolla. Tóile ehón halot de asé Rohingyar uore beci dhoóñr de asé bura halot aibó, héndilla dahá zar. Uán no dekí. Assalamu alaikum rahmatullah barakatuhu. Tóile Ramadan Mubarak. Foila cúrur mazé añárar báiyain ókkol, murubbi ókkol, añárar activist ókkol, tóile tará sóiyi jinícor analysis gorí baade de asé news ókkolore update gorédde. Tará ze news update gorér, iínore international media ókkole coverage gorér. Tóile 97 zon moijjé de yíanor de asé report ground ottú foonor zoriya tará de asé tuillé de yíanor de asé completely de asé dahá zar. Tóile añára yó de asé analysis goijjí de ere bútore kessú de asé goto haliya foóru dui dinor bútore de asé héndilla Angomor mazé de asé bout bori manúic ókkol loi giyé baade de asé military ókkole muúntu boutor mazé ítarare diyé, tóile hámela goijjé. Tóile hínor mazé de asé manúic ókkol mara óiye. Tóile uottú de asé hámela gorónor zoriya héndilla Aikkafor mazé yó family family de asé mara giyé de asé. Lekin ehón ground or mazé sóiyi de asé report ore tuli ainte beci kaki ói zargói de tolla. Kiyólla? Héçe de asé no internet asé, no telecommunications. Honikka telephone or zoriya contact gorí farer, ar no honikka direct first hand suke de asé witness hísabe dekí farer. Tóile problem bout dhoilla asé, tóile manúic ókkol de asé luksani ódde yián de asé sóiyi, yián de asé information asé. Tóile yiánore totally no en hoiyóre deny gorá no zaibo. Tóile yián óide yiánore de asé dahá zar. Kiyólla, recently yar bútore yó Bangladecór ekule, yar age 370 zon agile goi yó, ehóno de asé 150-or uore agi goi. Military ókkol, tóile Mog bagi beci murder gorer, beci tara de asé. Mog bagi hoódde ki tara 4 mac continue Nowon town or mazé Arkanor tara lorai gorer buliyóre direct Min Aung Hlaing or de asé, de statement yián or mazé asé. Tóile goto November óite cúru gorí tara de asé Rasidongor teyong ókkol asé de inore yó tara maredde, tóile tara ehón loraire beci zuddi en hoiyóre tara hoór. Tóile hotúnot hoçé hondilla murder ór hísab nai. Tóile ehón recently zodi Buidongor zodi mamela ókkol sodde óile beci dhoóñr dhoóñr de asé mamela ókkol dahá zar. Manúic ókkol eçe nai, manúic ókkol farat nai, manúic ókkol hána nai, manúic ókkol táka nai, manúic ókkol lussani ói zargói. Tóile endilla halot ókkol dahá zar, yiánore añárattú hás gorí bafi faron sa. Tóile no buli hoi deny gorónottún aró, tóile yiánore analysis gorí ore zodi tuáñra, añárattú kiyólla internationally focus gorá forer, coverage diya forer, to inor hoó de mamela ókkol asé, inore de asé keéngorí confirmation goríbo, inolla internationally pressurize ófon. Inore añárar activist ódde, añárar leadership dedde, guideline dedde báiyain ókkolottú, tarattú de asé inore gorá foribó. Tóile yián gorónor mazé Rohingya koumolla bolki bála asé de,